UMDC keseng Voice of the People's Party VPP nanong Thamai constituency uba Winston Tony Lingdo hakalai potrek unai luar arajar arpusan ule shimti ke Shuki Chief Executive Member jongka KHADC klem kado-kado kejingya kun. Hagani kesengi ke KHADC kelap penlong ya kadar bar kerpang na kebentah banjit yo CEM batmai bat kini kelong hadin kejing her Shukino CEM barim uba syambor lang renja. Hak arp kendai terik unai luar kadai kesengi metap kertanggi kertong menekuni election CEM. Balasaki batang uba Winston Tony Lingdo ubalalit mentap kerteng berubah IT Kot Kislah Secretary Jong Katanat Legislative ke KHADC uba Bisotun Badadin kani lapin dabru ya kejing kemi benya ya ki Kot Kislah. Namar kejing bamdan kinu ki MDC negal yang persyak mentap kerteng menekun ki election kumta uba Winston Tony Lingdo ula job sok ya ki election klem kanu kejing persyak ne kejing yakun. Hagan kesengi layo kejing kran ne ki MDC ke yang sensyar bad yang persyak apa ke council buat kedauru kejing dan kam badan kejing trelang apa dengan ginang yalam kaki HADC. Oi kamla munda kabangindon katinya sudah. Bagindon kata katinya trelang katinya tuli. Wala gangidon hakan nuno kapal. Namang ni tahu ke gato. Baka kalau banginda jaga dulu. Balik na kanya kanina matalaya kanina hindi na sila. Nai pagkadon na siya. Kadon. Kata space kamangimla ang pendapat. Hakadinya di kabajan para MDC. Nah kemau haji kuat di baladat. Giyarum giyami. Kata kalian itu kalian sisa. Gidon kadinya suku imut, gidon kadinya trilang, gidon kadinya consultation. Hendak bersusi ke mana pak dan orang yang buat lomba, hati ini diurai beda. Nimda kami apa kita kerja berdua. Bati dan kalian sisa bati dan. Lagi kumaglas, kadon katakan, mau kata kadon katakan ini, ke space ke bagian ha, nimyola. Kadang bakma berfikir katakan berbiasa, kadang long friendly. Oh, yang dorang nak punya piknik, nak punya nyan, nak keren, desa jam kedarbatan. Ini benar kata kerja sudut. Namanya terang, ini personal interest. Yang terakhir nak bentak kamu semua. Ini terakhir nak bentak kata dari pekerjaan. Bila pensyar, apa berfikiran yang tak gam kebedon hati dikindru benar. Pemanglawan mana? Ibasya ini beriu berjajar, beriu bola rombak, bola kejenggut jenggut. Dan hateng imban kampan grand kentir iba hak banda pensawajam. Regi kami iba putrei. Hilang kita iba peni. Bawat lau beriu berjajar kentir mereka kam putrei. Kakren hamshay dari hamjam banyak kam putrei. Ayah hak ke jin pencai tentang deki bagaimana yang bahapak julap akan dan tak apa yang juni. Falasi lada itu berburang juni idan tani ilak orang ya. Yang akan ini kapor bagaimana. Ban penting kenalan ini berkait assurance sisi. Pak lada idan pun tak jin snow. Nang ni syekmat. Lombok loy banwan. Pembangilaon nakapor sa kapor. Dan jingkang ke kamera macam ni, kalau kita beli, kita belian, omtang ya pi yang parot. Kani kadai ke assurance, kapag kani ka isi kapag mencinti mga mentah mana semua. Adon betom nakabay di perlok MDC juni di badan katalian itu. Oi, ilayo snow shibon, ijingkren, patapor kadang yan, nagalian ko jonga. Isnutu bat natip baga jingkit nang ni syikmat kalong kia. Apabila tenrong yang ini jingkit ke kia harus tak terpeng ke betul tu. Watlah bila jia dia bernong yelam jompi. Kawai ke pengadon bertong cepat jompi kedai. Ngamumlah antrai ketam warwai. Kadon kam yang tiga mon ketiga diang. Padahal lor kata kan rim. Kumbang ilai jia trailang bagi bak syamborla. Kejuk panong rin. Dan itu legacy ingin penyet.
ha ka jingalam di ba syam di hinru nai pula dep bat kata ka ju kanong ni penye pensa nang ni shikmat long ko kloi ban syanga bat ai jimut lani ban peni ya ka duna yo adon yawan penyetai peni ai jimut iwe ha ka ni ye ko bat burong bat nangit scam ru kalengki nang ni shikmat kumangong amlong ko besuk Henry kung kinong nikmat bagi pagba nong syong syong kila ay ini kan mandi ke baklan yimnum randir yimnum tin yimnum smith pada ke ai ka bagi dai banle ngin le ya ke ai ka bagi dai ban kren ngin kren pat kata dai ke lenti ke bangi nila rai na tu si ke besdang bangi syir pat kani ke kenti ke bamanta pat kipor iban sawan benar Islam di bansawan. Agak jingalang kejongi lang baro, agak jingat lang kejongi baro. Yang nunggan ganu kejing artitin. Bagin si jo pan kait uso, kejing tray shitam kejongi. Nah kalian kejonga, na ay kublay sa sisin yati baro di para members. Na ay kublay ya kalian yatay at baro ki members ki bala panyadon ringat ng bagi hakani kasi. Pat lang kalong besi ke bensak jingkin mau. Pat kalong besi kaba nakuat pen kentu itu. Abang ilaya snow ya ke jingpan ke jing sitom ke bala banjur ini pasien. Ke jing kentu ke jonga kalong tanggan ko. Kau ini ken mau. I ba syembor lang renjak. Ke ye ke sen ke jongi. Aga jing doai. Pat deng tang ke jing doai hi. Kepala panwanra. Ya kata kejing penhiak ke penjenai ke bertempang bertemu belai flight terak jogi ulah penai halo temen kejong Panamada kapati ngatarai kalau kau ni kau buat ada history jom ke council mo banyo atu hak pamo ringkat pat nominated LPC kalau mo bawa ke sorkan kadang kejing ya terima hingga kejing pensiam buat pancit lanya bantai ya katakan jin pensiam ya nominated LPC kapa kilakno ya kenapa dibahadu kakra kenapa adalah long solid majority nganom Argentina và magi kumpusi yang akan dikapus kepada magi tiga kinom penrashkor syu yang ini di parlok member kinom penrashkor syu ya di parpa longshong shong bahkan nom atakin bahkan temput ya kan dikatem kejoki sasaus dan tan kenapa kakam joka council kan yakbed kan ya garanti nama tingting dan ajin sign nakapor siya kapor lihat sepek nanti kasih ke bawah design isi bawah syongkan pada tu kan dia gagal tu kan dia jual lawi batu siang antara dalam pampor dan kita yang kembali besok pada tahun ke stok dah ya dijikri kam jangka council ke ini ya nak tahu nak kalian ke jangan nak tentu ini agak cilong ni dah sipun dijikri dimdon dan rai lakukan seperti Hayat masyarakat untuk dalam bagi doni kemensin jom Indonesia, kemensin jom Indonesia sekolah yang isi kepamaki form kita akan belajar untuk siang berkunjung ya ke kepada kalian menjadi parlok dan isi kalian nanti di doni kepada semua haji mutlaki nak kita beri ketong pada dalam nak kita jinbian jom kami kajian kepada orang berkunjung tu yang mencintai yang jom bilang jom jom rekasi jom berok away apa di khidmat sisa mereka isi apa mental